чу йолуш. О, здесь на кочке стоит. Аллаху. Мелиш, дӀагӀо, мелиш. Мелиш, дӀагӀо, Аллаху акбар. ДӀагӀо. Шиъ вара эцар, цхьаъ на кучке вара прям. Мелиш, дӀагӀо. ХӀума дац, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Хьажа, хьажа, хьажа. Шиъ ву, вайша, ца гон, эра. Один ца, прям на кучке, вот, да, иштта хьала я, короче. Хьажа, хьажа. Точно, точно.